#mabaphila abantu kwilizwe loMzantsi Afrika. Nanku uDr Lelo. Unkulumo ziyamlandela zimnamathela ukuba zimnamathela ngaba kasekho emhlabeni iinkomo nezimvu. Kudala sitya phezu kwakhe. Nguye lona umahlala bemzonda bemfuna bengazi ukuthi bazamthini kuba bangamthola bakajike bakadideke sebefikile. Nguye lona umfana othi makhunya ngegama lakhe bajika abantu abangazwani bazwane lapho kuxoxa khona kuxoxa ngegama lakhe. So lapho ekuphuzwa khona utshwala kuphuzwa ngegama likaDr Lelo. Lapho ekudliwa khona ukudla kusuthwe ngegama likaDr Lelo. Abangafani bayavana ngeendaba zikaDr Lelo. Namhlanje ndiza kuni ndiphethe idaba lothando. Ndifuna ke ndithethe ngothando namhlanje. Uthando. Mandiqale kule ndawo. Awukho umthi wothando osebenza umnye. Isebenza imithi ngokubambisana. Ifana namakhuni. Ikhuni xa lilodwa kulululophula, kodwa xa emathathu emabini kuthatha ixesha uba lophuke. Xa emahlanu kungade kube nzima uwophula ngoba abambene amanyene. Ndifuna ke namhlanje ukuthi kukho lo mthi kuthiwa ngumthi wothando. Umthi ke obiza intando emntwini xa esetyenzwe ngawo. Umthi obangela umuntu athandeke. Ndifuna ukuthi kukho into esingayiqapheliyo ukubana xa usetyenziselwe umthi wothando wasetyenzwa ngawo wena siqu, ininzi into osinda kuyo ongayiqondiyo. Number 1, xa usetyenzwe ngomthi wothando, bonke abangakufuniyo bawudibana nawe ezintliziyweni zabo. Kuyajika okwakungakuthandi nokwangakufuni bakufune, ngoba wena usetyenzwe ngomthi wothando. Iintshaba zakho xa usetyenzwe ngomthi wothando ziyajika zikuthande ngoba usetyenzwe ngomthi wothando. Nditsho emsebenzini abangakufuniyo xa usetyenzwe ngomthi wothando nabo bayajika bazibone sebekuthanda ngoba usetyenzwe ngomthi wothando. Mna ndifuna ukuthi kuwe kwibhizinesi lakho, noba lihamba kakuhle noba lihamba kakubi, kodwa umthi wothando uyawudinga kuwe emzimbeni ukwenzela uthandeke. Ibhizinesi yakho noba selihamba kakubi, kodwa uma ungatholi umthi wothando, zininzi izinto ezingatshintsha kwibhizinesi lakho. Ngoba okokuqala abantu bazawuthi xa bekubona bakuthande, kungabikho mntu babona uba bangamxhasa ngokweli shishini ulenzayo ngaphandle kwakho. Baloko becinga ngawe xa kuthethwa ngento eza kweli shishini wena ulenzayo. Kodwa xa ungenamthi wothando kuzawuba nzima. Nditsho noba ungafumani umthi wokukhulisa ibhizinesi lakho, kodwa uba wena